Tukithii na mbere, Morgan Mbirithu wicikene ta Kopa na uria uthiritie form 4 rua kuuma ntura ya Eastlands, Kiegoi, Igembe South, ni nthuki imbithi uria utumirite utia bwa kibeba kiawe kia ucori gucora antu mari na igweta na nkinyagia gucora mauntu ma riera. Mwandiki wetu wa nteto Boniface Mongera nekarite nthi na Morgan uria gutariria rugono rwawe rwa kwithirwa ena binya ya kwithirwa agicora na ona ethirwa aumite mucii utikwiumba na ari na wirigiro ati uturo ukaumbana. Na ustaarabu na utia bunene bwa njara, muthaka uju Morgan Mbirithu uria kubatithirwa Kopa na gucora mbica cia antu, nyomo, riera na into bingi, kiewa akwathiranigia tene karaja kuuma ari mwana. Tangu wakati wa Musa nimesikia ukitenda makuna yasowezekana. Uligawanya bahari ndo wapitie, waondoke utumwa wa Misiri. Angani sayari zimening'inia, mbingu ardhi haziwezi kukutana. Leo nahubiri neno lako wasikie, waokoke na wapate siri. Ndo maana nawaita siku ya leo, ndini zote dua letu limfike. Mbitawa Morgan, Morgan Mbirithu, na riitwa ria usanii mbitawa Kopa. Ndi mucori na ndi mwini. Nciariri nturene itawa Eastleigh, Igembe South, na talent yekwa ndimianjiritie kuuma ndi mwana umunini. Mbere inya mbita cukuru, nirio ndaanjirie kugwata content ma ya ucora na ndaigua ndina passion iu ndene ekwa. Ndacora either makara, kaa just a simple pencil, nontu ntiki afford into ya rangi. Indi ura mbitite nkiendelea, ibu mbitite ngiacquire more knowledge. Na gutwathira gitumi kia gucora mbica iji, ngerekano iji imwe ya mwekuru wa Kiafrika ariuga ni kuritana antu mantu jegie untwire na kinya kwea muntu muka gitio. Indi nontu ndi msanii inya ukwina, indaere inspired ncore aini yontu ya Bob Marley. Bob Marley nangwiracia mono ndwimbo ciawe nontu nethairwa ena creativity endene mono. Na inya side ingi i focus in African culture, ii ndo ina represent African beauty. Nacorete kinya miuro na irima, na ingi inyingi, nacio uritani bumwe buri kuritana antu mantu jegie kumenyera riera na jaria jatwegie. Mbica ii ina background ya African, ya culture ya Africa. Nukwona kwina heart, lakini indi wimilwelecia wi makini, ni kurita sura ya muntu umukuru, muntu sura ya kamzee. Aa kwina mburi, mburi yekira makai aa, kwina kibuti kia muntu ukolomia arithitie mburi kiekira kireru, kwina ija riria akaririte rikabwithia muromo, muromo ya mukuru uu, kwina kiongo kiae na itili kii kia muti kikabwithia munyiuru. Alafu kwina nyumba naara, mirii iu iculitwe ya form metho, metho ya mzee. Alafu kwina matu ya, matu na matu ya muti yakabwithia kimenso. Akirikana kwenderia Raila Amolo Odinga mbica amucorete, ariuga mathina ni jethirwa jari kiri ucori bubu, jario kwagio kumugwata mbaru na agatetherua omba igwitithia kiewa giki ngugi, agatethia kinya antu babethi bangi mugongone. Mantu ya gucora yayugacia umbica na ndaika icio, eyo. Ontu ya African Beauty, ingwitikia nerire uu half an hour. Na iu tu ntaringire sketch, ni kuchora tu direct. Indi ukoona indi nkawila material imbea, neza chora vizuri, na inya wampa ngui, wampa ngui yontu ya yochora. I very few minutes na nkathirania yo. Mbumba kwira atongeria betu ba county yetu na inya baa bangi ba wendi bubwea, no balwelie talent yekwa, na bansupport mono kura inya materials ira ci worthy, na ira ya rangi ira utumaira mono kucora image na i ya real, yakara u real, nontu bado ntakinya level iu. Sina ile support. Athiririe kithomo kiawe gia secondary cukuru ya Itumi niuntu bwa kwagia bisi ya gwita na mbere bari na mutano ng'ina uria nawe ni muceithi wa mubira jwa maguru. Bari na witikio ntuku imwe njota ciao ikathara na biewa biao bikabatethia na gutethia bangi. Mama, acha kulia leo, leo utapandishwa cheo. Dennis Mugendi, Weru TV, nturini ya Isirika, Nthiari Kiegoi, wandini ya Kiegoi ya Ntobochiu, Igembe South, kaunti ya Meru.